বন যত জায়গা বন ini muter-muter mbak. Halo. Sini Tring Komite ni Cashier. Ora samong nang toka kita phanan bagai. Oh, sini Komite Hall phanan bagai koi jau. Sini Tring Komite ni Cashier Takuk Salim.
1433 Tring bisi ketalno lamjak suknan bagi jogo gebram cayo besalaijak Orochini tangphangrok Tring committee ni president convener rok botongo chini Huai zonal ni vice chairman Machang Khokes Deborma tongo chini social activist Hironmoy Deborma Bikram Deborma Kebangma chini adong rok oro bostit tongo 12টা জরাও যতনো ক্যান্ডেল লাইটিং খ্লাই 1433 Tring bisi ketalno lamjak soknan bagi amchaini joto borrok khaijak rosabnai rok mosanai rok orchestra group jotono prostut borok gahaijak kobangma program tongmani bagi ini oro paithak joratei tongnani jora abo manliya moni borono Tulasikok thangnai Tokchayo thangnai Bachai-bari bo chini program so khatung khaja klai jotono Tring bisi ketalno palai rengang thu bisi ketalo chini jottoni bagi mo elakani dakuk bukuk charai khonai jotto borokni hamari ui khaitu abonani kok kesar mungtongna jotono Tring bisi ketalni belai hambai I wish everyone happy day. Thank you.